Noh, muidugi võib-olla näo peal ta halb, aga ütle, et oli täitsa leeline või noh, ei see pesta sellega. Ja juukseid ka võidi sellega pesta? Jaa. Ja noh, muidugi nii ka vaasto, et võib ka olla sellepärast, et võib-olla silmine ja aga muidu jah, oli ikka kõik nii samamoodi ja sai ära ja siis... Ma tahtsin ühte asja veel küsida, näed, sa ütlesid, et Jõkke ja Järve ei tohtinud panna, kas see oli inimestel nagu lihtsalt eetiliselt teada või oli ka mingi niuke looduskaitse? See oli looduskaitse, toda ei tohtinud teha sellepärast. Aga siis sai trahvi, kui panid või mis siis tehti? Noh, võib-olla noh, kui ol sul võib-olla väga vähe nüüd linu ja oli mõniki sõne väikene oja käärukane, noh, panti küll ikka, aga enam vähem meil oli siin sama... Saan naabritalun oli sääne kinnikasuv järv ja seal oli saanud see augu niimoodi, tahtise augu ja seal ei ole kallu ja näiteks meil seal tii veerem, seal sinna, kus tuli lumpu, sinna pand see mika lina, nii, et seal niiku tiis. Ei mulle, mis kast see nüüd on, kas see on reisikast või nad tal ei ole, ei sangu, ei käebid, et... Jaa, see ei ole reisikast. Mu meeles on see ikka, et see on mõni pesukast või olla ta jällegi, kus oli mänegi dokumentide kast, kõik pidi olema ju korralikult pantud, siin on ju isegi võtti ja lukk ees ja see on ikka kindel, et siia kasti sisse panti, aga siis võtti oli igatahes perenaise või perenamehe käes ja siia iga üks juurde saa ja tõne asi meil ju vanast on talun palju latsi, kui midagi tohe ju jätta, kes noid ju sa karata, ütte sa said see katta, sa last on talun ärna kasvi ja siis pidi sellepärast nagu kindel kast ka olema kõige kraami ja võibolla tõesti jahkav pesu või dokumendi või kõik milles sa siin majapidamises siis seda tarvitad. Vanasti tehti ju mööblid kodus ise, oskad sa selle kohta midagi huvitavalt nõelda? Ma mõistan ikka. Minu isa kah oli töömees, oli mööblitegija. Aga mis su isa nimi on? Jaan Sarapuu. Ja mis aastat ta sündis? Sündis Leeniniga ühel aastal. 1800 midagi. Nii palju sellest. Noh, ja siis räägi palun, mis su isa tegi, mis mööblit ja noh, tähendab selles mõttes... Kui mööblist rääkida, siis ta tegi kõik kapid ja kummutid ja niisugused peenikes tööd, ütleb pildiraamit ja peegliraamit ja noh, kõik niisugused peenikesed asjad. Ja siis, kui jälle suurempad hakka rääkia, mis isa tegi, siis ta tegi vankrid ja rege ja lastele väikesed kelgud ja suusad ja kõik. Aga see vankri tegemine oli ka suur töö, seal pidi ju seppatüüd ka olema. Mu isa on muidugi esole, aga ta vennal oli viitena seppikoda ja siis, kui midagi raudas ja vaja, siis mindi sinna. Aga need vankri rummud ja need on siis treitud välja, aga need siis ei ole, et võtad ütte puu pakku ja pesad sinna need kodarad sisse ja ongi kõik. Ei, see nii lihtne ei olnud. See oli ka kõik korralikult treitud need rummud ja need kodarad olid korralikult hõveldatud ja see oli ikka suur töö, aga niimoodi neid tehti ja panti siis kokku. No siis oli ka niimoodi, et ta oli ka maja ehitaja. Siin ümber ringi on ta mitu maja siin üles löönud. Ja siis oli tal veel abilisi, see Muruma Kusti oli tal vahepeal abi. Ta oli siis noor mees, muidugi tu Kusti viil, aga minu isa oli muidugi vanem mees. Ta oli siis tööde juhataja seal. Ja siis oligi see vallamaja, mis praegu on siin. Sama see side ja see ruu. Siis oligi niimoodi, et mina isa juhatas tööd ja läks siis teiste paikadal mitmas kohas seda tööd. Pidi olema see värmine. No tead küll, selle pintsliga värviti. Tead tada tööd. No jah, aga kui see värv on niisuguna üteldas nagu selle koorest, noh, piimakoorest, noh, röösakoore moodi pidi olema.
Mm-hmm. Aga kui ta oli paksem ja mõte need tüümehed pandi, siis see aeg sinna, mina värnitsad, mis na juure pandud. Et siis sai keerdemal ära värvi, tööde juhataja tule kohale, aga kusti nii palju saad värvi. Ja siis oligi suur pahandus, et näed, ta tundis ikka ära, ta oli ka töötundija ja et see värv on ära raisatud. Ta tegi nii palju, noh, nõrgas või vedelas ütleme niimoodi. Ja siis oli kerge meestel värvi küll, aga ta töös näid tänab niimoodi värvi. Ja siis oligi nii muudud, nii ta siis ehitas ja nii ta siis tegi. Ja nii palju siis sellest. Aga vokke ka tegi või? See ei, see minu isa ei teinud vokke, aga see oli üle piiri või selle üle oja naabrimees. See oli Kallas Viidrik. Mm-hmm. Ja too oli väga korralik vokkimeistri, see oli hinnatud. Vokki töö ja kus juba selle käest vokki said, siis oli ta ikka korralik vokk, kõik ära puleeritud, tead, mis tähendab puleeritud, lakitud ja siis ta pidas ikka vasta ja seal oli ka seda treimist ja kõik noot olid ju treitud, näed, siin on see vokk siis olemas, näed. Aga seda ei ole puleeritud ja midagi, see on lihtsalt valge vokk olnud või kunagi on, mis ülelt tema. Kas vokkid puleeriti ka linaseemne või liiga Võib olla jah, kui millegagi muuga tõmmata ei ole see, siis võib või sellegagi üle tõmmata. Ta ei võtnud seda musta ja tolmu niimoodi küll. Mm-hmm. Ta oli nagu siledam siis ja siis oli sellest võttes parem. Kas sa sellest midagi tead, nad teil oli saatu palvemaja ja... Jah, siin on näed väga palju puudust. Mm-hmm. Siin on ainult mõni passikene on jäänud. Ja see oli ju muidugi kõik neid täis ja siis see oli siin, kui tähendas see kitarre. Kitarrega mängsime ees ja see on mandoliine, see teine pilne, kaks pilni. Ja aga sellega siis see sama siidra Edgari õdedum meeta, too oli alati see tuurkannel kutsuti meil. Tuurkannel, sellega siis löödi need uul A või C või G või need olid siis tuuri. Ja see ja aga see jah on siis see, need kitarred. Need on mandoliine. Minu vend tegi ka mandoliine. Mis su venna nimi oli? Vend oli Albert. Ja tuu tegi ka ise mandoliinet, aga näed, see sõda tegi palju, jättis kodu, kui tagasi tulime, oli pet pilli võetu, õs ole enam kitarred, õs ole enam mitte midagi. Aga see oli jah, muidu seal oli ju mängimine ja alati pillikuur mängis ja laulukuur laulis. Ja. Mis aastani see palvemaja oli? Palvemaja avati 36. aastal. Nii. Ta saagi need palju olla ja 36. aastal avati ja siis 40, noh siis tuli juba need sõda ja, mm-hmm. ja siis aga toda aastat ma küll ei tea, muidu unada maha tõmmatud palju. Mul on küll palvema pilti olema küll. Aga ta on kolhoosi ja, alguse see veel tõmmas selle maha, see kangus. Et seal olid need töölised olid veel seal sees veel, pärast olid töölised seal sees. Aga jah, ma tean, et kuna ta kütteks vist lõigati ta ära, jah, kui me tea vanasti ikka olid. See on, noh, öeldakse nagu palvemaja või kirikult lõhut, et see on noh, sellele lõpule tegijale nagu eluaetne neetus. Noh, muidugult, ega neist midagi hääb. Rakauskumus. Jah, ega neist midagi hääb, ja noh, lahtistes alati jah, küll, noh, vene väik kõiks, mis oli. Tulti majale juurde ja kus see suur maja, see oli ikka suur ehitus ja suur kuulsus meil Lutsnikum ja mis ise käsitsi noored tegid, need saviplommidest olid, kui tahad räägin sellest. Jah, räägi sinu. Ja saviplommidest oli tehtud see maja, see oli, noh, saviplommid olid umbes nii suured. Seal on jah. Pildi. Sa räägi selle, sa võib näed. Ja, siin on pime, ma pean sulle siia vist panema. Seal on siis mäe otsas. Need vabatahtlikud kõik läksid sinna mäe otsa. Seal oli savi auk. Seal võeti siis see üles.
aga kas diplommide tegemine olid mingid vormid siis või? Raami sees, see oli niisugune raam, ma ei tea, kas oli neli plommi seal sees, puu raam oli niimoodi ja sinna siis pandi see sõtkutud savi, mis hobusega sõtkuti see põhuga sõtkuti see savi kokku, ega siis puhtas savist ei tehtud ju. Ja siis põhuga põhku purustadi, ma ei tea, mille, mäleta millega nad purustiva teda, kuigi võibolla kiirutada. Heksli masinaga? Ja siis näed, panti sinna ja siis lasti saal olla nii kaua kui vähegi ikka tahesi ja siis kuna oli täitsa kuivas, siis panti kuuri alla. Siis valmis niimoodi, kui ehitus tule, siis sealt võeti ja laoti sisse palvema ja müürikostu suur maja. No oles kahjum, et selle siin ei ole maja pilt. Võt, mul ei ole maja pilti. Ja toda maja pilti teab, kas kellelgi on, võibolla näin tõesti on. Et see, noh, vaata nagu seda siduvata ennet või midagi vahelga panti või? See saviga pärast panti. Saviga panti ja kokku nagu tellis kivi. Savi ja pohk seob seda ja sinna ei pandud midagi üles. Riade vahel, ma vaatan, et on pandud oksi ka, et paremini kinnis jooks. No jah, võibolla jah, aga muidu pohk oli ka joma ja... Iga tahes see, siin oli ka ju sellel piirima, Jaanil oli neid lauteli ja neist oli... Aga üks asi veel, näed, mul on toas, võt pärast, noh, lasen sul võtta, on kivid, ahjukivid ja näed, kolm näpu jälge. Kas sa tead, siin põletati neid lupi ja tehti... Kelle käekid on? Kas siin pool kandis kuskil ja kelle tehtuna on? On ja siin pool kandis on, kolm näpu jälge, jah? Jah, no firma, noh, nagu... Ma ei tea, ta Martin ei jäänud, põlet seda lupi ja küll. See ju tegi, noh, Terpenje või see tegi ka tellisi. Üles, no kas seal ei olegi Terpenje näetu, mis ta Tõneveli on? Noh... Et seal võtsa see? Jah, jah. Kas see ei ole seal? Võt, mitte tuleb? Võibolla tõesti. Nii meelde. Üks on Nikolai ja tõne olla Mihail või midagi siin. Aga kui sa välid näed, sa võid küsida otsa kohe selle välid, mis oli selle Lella nimi. Seda küsi küll, et too kividega ta on tegelikult huvitav. Arva, ega see on. Kive on käinud ka kõik vaatamas, et ta on huvitav. Aga too vähem tegi, jah. Ja ta olid need ahjudki alles veel vahe. Aga Märtine Jaanil oli jah see lubjapõletus, aga seal koski mõtsas, kus ta seda lubja põletas. Sõttis need lubjakivid, koljati põllupalt ja siis panti sinna, kus me need, ja siis jäi tuu, mis ikka lubi ees ole, see jäi alles too kivi. Aga mis nende lubjakividega sõtti? No aga lubja on majapidamise ei vaja. Aha, selles mõttes. Lupi oli vaja, nagu nüüdki on ikka hikka lupi. Ei, no ikka jah, näed, on ta desinfitseerimises. Niisugused asja näed ehk, või jah, sai ma ise teha, aga ma mõtla tõesti jah, et Terpenjev oli see. Ja siis on nii moodu siis on, et tolle... Sa väsind ei ole, räägime edasi. Ja saab, tähendab, aita. Muidugi niisugust asja ühes ikka oli teravili.